สวัสดี dawqshawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, iqnan kawfni gar oekeuv taq nga lawr. จิตอาสา laer kur-eu concert gar lawr, gar dawqbae nae parya tsawv-anr nga lawr. Aqjeq jeq jav nga nar gar kawfni, aqbur muiqle-eu ghawqmya janr nga de. Nar kur kur nar lar-aq. เดินมาก็จะเจอ aqbur miqdaq yawduir mar muiq-eu aqkaq maqngeur dzaq le nawr. น่าคุ้นๆ นะ เราเคยเจอใช่ไหม น้องดาวใช่ไหม โอเคครับ Gar anr-ir nae ardawqbae nae anr-ir laer nga lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Jir nar, tiqkawv lof-aer cancan par anr-ir ma lawr. Gar anr heu nar gar bar tawqduq ni jav nga, aqyuif aqnyir deuq, aqnymr ba gar dawqtsar tsarya deuq maqaer lawr. Maqaer laer maqya aer nga jeq. Dawqtsar tsarya jir nar ghawqmya ghaq jurjur-aer nga laer tiqkawv lof-aer par ma. Gar ir heu nar mawr ngaq de, aqsur mawr ngaq nar. Aqjeq kur-ir le. Or, aqbur kan, สวัสดีค่ะ. Gar anr heu lar dzeur nar haeq par mawr ngaq de. Aqbur kan. Gar ni janr nga, ทีมงาน deuq, ทีมงาน คุณภาพ ghawqmya janr nga. Nymr gar bae nae can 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 ir nar gar kawfni par mawr le nga. Tov ngaeq สาม สอง หนึ่ง. Ngaq taer tsaf nga-iq, ngaq nar tav yawmuiq mir jeq nga-iq. Yasawr mae, ok, irsawr ma. Aqbawjeq, ardanqbae lof nga, aqyuif aqnyir deuq gar jawq tiqkawv lof-aer par le dav ma. Pov-aq gar haw paq nga gar dzaqdzaq dawrdawr-anr gar ter ya haw nga. Dzaqdzaq dawrdawr-anr gar civ ya haw nga aqyuif aqnyir deuq. Dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq jav nga gar aqlaf tsawqjir luf ma jer. Surtav jer iqnan laqtaf nae-a heu maqanq jir nar-awq khoer maqov jer nar-awq jer jav deuq. De. ทักทายได้ไหม ทักทายได้ไหมครับ Maqpar ทักทาย naeq jeq nga yawqma kawfni. ขอทักทายได้ไหม โอเคนะ ขอบคุณนะ น่ารัก น่ารักมาก. Aqjeq jeq anqloq maeqshi nga-aer. Maqhaw nga yawqma. Saqdawr jeq nga-aer tov nga la. Aqjeq jeq jav nga laer, aqgeu siq lawr, aqjeq jeq jav nga laer par haw ma, aqjeq jeq anqloq-aer dov. Aqjeq jeq anqloq-aer. Yeur dzaq le nga-awr gar anqloq-a. คนเดียวกันใช่ไหม เมื่อกลางวันเจอกันใช่ไหม Yawmuiq nga yawmuiq-a. ส้มตำ ni jav nga jer แม่ค้า aqyawfmaf-aer แซ่บกว่าส้มตำก็แม่ค้า nga jer iqnan. ใช่ไหม ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ถูกต้อง. Tiqkawv lof-aer par haw ma lawq, aqyuif aqnyir deuq-awr jir nar nymr dawqtsar tsarya deuq-anr ni haw-ir ma. Aqjeq anq nga heugar nar. Aqkaqyaq jeq ngar-iq. Or, aqkaqyaq ma jer de. Gar kawfni, อันนี้ ขอกล้องหน่อย โอ้ย สวยมากเลย กล้องสวยมากเลย คนก็สวย อันนี้อาข่าไม่ใช่เนาะ อาข่า ก็ว่าอยู่ มันอาข่าไง ดู Gar cancan par le nae dawqtsar tsarya deuq jawr le ma aqyuif aqnyir deuq. Aqdzaq-aer dawqcawq puq puq-aer jawr tawq-awr lawr. Jawq tov nar gar dawqtsar tsarya deuq jawr tiqpov le ma aqyuif aqnyir deuq. Ghawqnyoer aqduimaf ya haw ngae kuir duidui nga. Kuir mya, kuir mya, kuir mya. Maqkuir khawf dzaqkuir de laer maqaer de-awr lawr iqnan lawr. Kuir mya jer. อุ๊ย เขามาคือเจอคนแรก โอ้ย สวยมากเลยกล้อง อาบู มีชู สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย Dawqcawq puq ma de, ngar nar aqbur miqcu laer kur ma arlawr. Iqnan gar concert gar พิธีกร pyeuf le de, dawq ngaeq maqngeur nya keuv ya pyeuf le mya. ขอบคุณนะ Or, aqjeq cancan le ma de. ใครพร้อม ใครพร้อมสัมภาษณ์ แนะนำตัวหน่อยได้ไหม แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับ พี่ต้าพญาไพนะครับ ใครยังไม่มานะครับ รออยู่นะครับ นี่น่าจะลงอีกวัน แล้วก็ aqdui พี่ต้าพญาไพ nae mawrjur lar nga lawr, เก็บบรรยากาศคอนเสิร์ตไป aqsur aqbar dzawr nga nar, แนะนำตัวหน่อย สวัสดีค่ะ ปูเบนค่ะ มากันเยอะๆ นะคะ แล้วคืนนี้เจอกันนะคะ Aqyawfmaf lar dzeur maeqhu haw nae มาแล้ว แต่ก็คือ aqbur ben nae ya mawrjur laqkhaq caer nya laer lawr, เก็บบรรยากาศ nae nga. ขอบคุณค่ะ สนุกกันมากๆ เลยนะคะ Dawqcar jir car lar nawq dawqcar. Pyawqnar nmr nar ngar maqtsaq le de. Aerkhawf nuima nmr yawmuiq ma. Yawmuiq, yawmuiq, yawmuiq. Guiqlanq bi ma de. Aqjeq nar, ardov aqsur aqlar tiqpov arcir cuiv สัมภาษณ์ dov naeq sher, tsawrmyanr nae nam nae. สวัสดีครับ Aqkaq yaq nuisar lof de yawqnar de, ardov aqdui kur ma lawr. Ardov aqdui nar Aqkaq rap car heu ghaq ma lawr de. Saqsuq ni jan nae tsaq hawr, byawq ma nar ghawqcan deuq ir yawcaw maeq nan, nawr aqjeq shar nuiv lov le, nawr yawqjeq yawsar nuiv lov. Yawmuiq mae, muiq mya. De, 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 tsawrbi laer ghaq, tsawrbi laer de, gar lof lof ma de. Thank you, bro. Aqgar jaq dzanr-eu gar nar, gar pav tsanr nae navbaq meuq nae oe-aer gaq-euq siq nawr. Aqgar nae oe lar. Ngar nar, navbaq mircoer, meuqlav mircoer jawr-eu aqlaf. Ngaq tsawrmyanr nar aqeu laer kur le. Gaqnya mae laq. Ngaq dawqcar nar, miqkhaq-or laer kur mawf ngae lawr. Ngaq maeqdzer maqjawr-a laer lawr. Miqkhaq-or laer kur mawf ngae, teu tiqzir ngar maqof mirnya. Aer, tmq maqof-a de nga de. Miqkhaq-or laer kur mawf ngae tsawrmyanr nuimyanr ngaq maqof-a. Teumirnae, yawkhav ciq tiqkawv lof mawr dzeur ma de. Yawqha nar de. Maqgaq mirnae byaerdzae lor. Shaqzanq bar nae ghawq-ir le laf. Parya yur-iq ardov bir bankav ni dzaq lof ngar dzaq khawf ni, maqngar maqsanq cav jaer-ae. Dzaq khawf ni bi ngaeq mar aqjeq kur-aer tsawrmyanr tae-awq, tsawrmyanr siq nar tsawrhaq. ชื่ออะไรครับ ชื่อบางกุยครับ ไม่ใช่บางกาย บางกาย Dawqcar aqgeu bawr bi nar mawf nya iqnyir dawq bae. Miqyaq jawr-eu aqda le, miqyaq jawr ngar laer aqgaq nuima maqjir nya. Miqdav mawrle nar. Heugar oe nae lavbyawq naeq-eu deuq-anr yawqha nar guiqlanq ma de. ไม่ได้ถ่ายทอดสด อาจจะลงย้อนหลัง แต่ก็ให้แนะนำ แล้วก็ aqcuiv cuiv bi ngaeq mawf nya. Tsawrmyanr aqjeq kur le. Ngar lor. Ngeur ngar heugar nae ngaeq nar mae. Awq, ngar aqbawr li haiq laer kur ma lawr le. Nar nymrcif nar aqnyir nawr yamawr-euq khawf ni-aq, arnavtiv laer kur-ir laer. Arnavtiv. Dzirbuiq guq. Dzirbuiq guq-ir laq. Ardov nar maqzeu maqzeu guq-ir. Nar nymrcif nar gar heugar jir-euq ardov tsawrkhof khawvlar nga laer-aq, aqyuif-ir laer noeqnoeq-aer aqcawq kurkeuv mir-a lawr. Ardov li haiq lawr. Tsaqler nga iqnan. Tsaqler nga. Arnae nawq dawqcar cuiv cuiv tiq hmq aqjox jox aqgeu bawr carnaeq mawf nya. Shirgar maqguv mawf-ir gar guv nya. Arkhof khawvlar shawr nar, aqcawq aqbawr kur nga. Arlawr arlawr, aqjeq lof-aer janrpaq maqnga. Maqmawf-ir laer dur-eu-aq, arkhof khawvlar shawr nae. Tsaqler laer-a. Paqtawq-eu arcav jav mae laf, aqgeu tiqgar anq laf, ngar ghae tiqcav zeur ma. Tsaqler laer-a. Arnae arho-anr paqtawq arcav jav mae laf. Arho maqngar laer. Arkhof, aqcawq arkhof-aer nga, arho maqnga. Arho-anr maqpar paqtawq-a laer. Arcav ni maqpar jav paq laer, arho paqtawq-anr maqjav nga-e. Maqjav mirnae yamawf-ir mae maqghae nya. Bar ghae nya nga aerkhawf ni, bar ghae nya nga lawr-e. Arni maqmawr ngaq le da. Arkhof khof-anr nga laer-aq lawr, tawvler laer nga lawr, naqba daef nga-e. Aqmyanni nawmaf nae hawngae maqmawf-ir nar maqmawf-ir nga nae. Teu hageuf ma-iq hageuf nga-e lawr. Guiqlanq bi ma de. Jir nar ardov co, ardov co khawf ni arcuiv cuiv ngaeq naeq tsawrmyanr aqjeq kur maeqsiq lawr. Gar tiqpov yur nae. Uqduq tanqma ardov co nga lawr, ardov co de. Iqnan aqnyir aqyawf nar aqyawf paeq jav nga lawr, aqyawf tsawrhaq jav nae lawr, aqjox kur-e laer. Arnavtiv jeq aqnyir arnavtiv ngar aqyawf gar hawlof ma. Aqjeq aqjeq jeq laer. Dzuirbuiq guq. Dzuirbuiq guq. Ngar nmr tiqjeq maqguq de. Ardov dawqcar ni dzaq-awr gar dur nya le, nawr dawqcar jav mae, aqcuiv cuiv daef-aer cardov naeq ya mae, nawq dawqcar tiqbymr jav aqgeu mirnae mawf nya. Aqkar nmr civ gar aqgar oe deuq ya nar nga lawr, nyiq bymr nyiq bymr. Nymr nymr lar civ ghae naeq sheu nar nyiq sanq nan yawq nan yurdav mir-aer. Noeqmawf ngae ghovshaw-aer ghae nya. Ngar nae gar hawr-euq zaqkhav-or. Haiq laer heu tiqbymr laer jar tiqbymr nar. Yawqghaq nar jirbaq khar jirbaq khar. Yawqghaq nar jirbaq khar jirbaq khar jirbaq khar. Aqli aqbur dawqtawv burli zaqguq jur-aer tiqkawv lof-aer khar-awr dawr ma. Aqkar nmr taqjoer ma de, aqkar nmr taqjoer ma de. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma de. Mawrjoer dzeur ngaq yawqha nar ardov ci, tsawrmyanr ngaeq naeq sher. Tsawrmyanr aqcuiv ngaeq naeq sher. Ci laer kur ma de. Ci laer kur jaer yawqha nar lawr. Aer nawq dawqcar-eu gar bov artsaev nar muiq nya le gar saqlaq tiq ghaq gar aqnymr concert gar tiqpov arciv sharnaeq mya. Tanrbuq-eu gar lawr gar concert gar tsaf aqjeq. Tiqjeq maqngeur, tiqjeq maqngeur. Tiqjeq maqngeur maqngeur-eu gar baenae car-eu bov aqgeu jae. Mawr tav-eu maqngeur-aq. Aqcawq-aq-awq. Arnae nawq dawqcar tiqpov arcuiv cuiv laer sharnaeq sher tov nar. Aqcawq jawr, aqcawq jawr-eu zaqgaq nya jeq aqyawf ya laer car-ir. Tiqtanr tiqtanr aqgeu byov ni geuf nya mae. Tiqjeq maqngeur nawr ghaq-or. Ok. Ghaqmae dzaer jir nar yawbyan byan mawf nar gar haw dzaer gar irdav naeq ma. Carpyur ni jur jur or-ir gar dzawr-aq ngaq nav-eq. Ngaq nav-eq gar dzawrluf tsawrhaq-aer aqcawq mawrcir nae gar arsaq saq nga laer-aq. Har muiqdzaeq ghaq gar jawrluf, aqgar jav le. Gar jawr, gar jawr. Har muiqdzaeq ghaq laer aer mir maqgar mir-a. Har mawf dzaeq ghaq laer maeq aer mir-a. Har mawf dzaeq ghaq maqngeur le. Har muiqdzaeq ghaq mae gar nae. Sheuqjeq laer ngar lov te-awq sher. Aqyawf tsawrmyanr nar yawf nav-eu siqnya mae lawq. Aqmir. Aqmiq maqyeu, maqyeu uqlor ma ma de. Dawqcar nawq dawqcar nuima lafkhoer jav tiqpov-aer tivtiv nymr nymr laer car naeq sher. Aqcawq aqli noeqmawr nya, ngaq-euq aqli maqngeur-a. Iqlawr nae ที่แบบชอบตัวเองชอบที่สุดอะ ห้า สี่ เหมือนกดดันใช่ไหม ไม่ได้คิด เอาเป็นว่ามาฟังคืนนี้แล้วกันนะ เอาเพลงอะไรดี ชอบแพ้ได้ไหม ชอบแพ้งะเนาะ Guiqlanq bif ma de. โอเค ได้อยู่ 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 อุ้ย ขออนุญาตนะครับ น้องพลอย น้องพลอยสนานะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง จับไมค์ให้หน่อย Tsawrmyanr aqjox kur le. Dawqshaq puq ma de, พลอย พลอยสนา aqbur miqnymr ma de. Ui, yawqha taqler nga-ir iqnan. Teulof dzaer-aer mae le, ardawv diq teu-aq de. ขอหนึ่งท่อนที่เพลงตัวเอง Yawqha dawqcar lawr tiqtawr, aqgeu bawrni tiqtawr car naeq sher. Aqjox-aer aqjox-aer nawr beu tiqpov taef mawr dzeur gar nae aqjeq laer? Gaqnya laer aerdov heu nga le. Siqjar, siqjar mya de. Haeq, laqkhaq caer mya haeq iqnan nar. Arjirtuv aermawf mya. Ardawv navtiv lawr, laqdir lawr ngaq-euq brand gar nae yeur nae durluf nga de lawr, tsaqler laer lawr, tsar lar tsar lar. Ngar-eu yawqjawr navluf khoer ma le. Aerlof-aer ต้องโฆษณาให้แล้วนะคะ อันนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้กำลังทำ Yawqgar nae mae lawr. Gar tiqpov bafsher nawr, gar tiqpov. แป๊บนึงนะ ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดมากค่ะ หล่อเหลามาก อันนี้คือสั่งมาจาก ก็รอ นี่นะคะ ดีไซน์คือ อันนี้คือของน้องเป็นช่างให้ ใช่ อันนี้ทำเองใช่ไหม สวยมาก ชอบมากๆ ใช่ค่ะ มีตัวด้วย ดูหรือมานี่ตัวที่สอง สุดยอด ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ aqbur miqnymr หรือว่า พลอย พลอยสนานะ ขอบคุณนะ Guiqlanq huiq ma de. Jawq tov nar gar tiq ghaq dzawr-anr siq, พิธีกร ni pyeuf-eu yawqjeq navluf pyeuf aer tov ngaeq mae. Aer laer. Aqgeu siq, geu siq, geu siq. Tiq, nyiq, smr. Ngar lafnoer toeq-aq, aer aqyawf tiq nyiq smr gui. Nar aqgar par ir jeq nawr gar tiqpov yur naeq sher. Tsawrmyanr aqjox kur laer nae. Ngar laq, ngar nar yawlaeq yawca. Lirlaeq lirca, lirlaeq lirca, lirlaeq lirca laer kur ma de. Lirlaeq lirca. Nawq dawqcar ni ghawqmya bor gaq haw gharduq mya le. Gaq haw maqngeur, gaq haw paq. Gaq mirnae gar cuivcuiv laer yawnyur nymr yawnyur nymr laer cuivcuiv car byaq naeq ya-a gar. Daefle yawshaq yamir pyurshuir maqjav, aqcawq-anr bafpar ma. Tiqsaer nyiqsaer bafpar, bafpar janr nar bawle-anr dur nya. Tsaqler laer ngeur mae-eq, aqcawq bafpar nar-eq. Aqnae miqkhof nae tiqdzawr nar laer keuv lar nar-eq. Aqcawq nae parbi sar khof lar-eq. Ngeur nga ngeur nga, or laqkhaq caer mya de, guiqlanq bi ma de, aqdov-awr khawf ni de. Teular lar tsaq nya laer, teular lar tsaq nya. Aernar bawdzer tiqpov ir dov ma arlawr, tsarpyur ni jur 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 dovle mya aqyuif nyir dawq. Nymr nar sawr nae par dzawrluf nga nar, tsawrmyanr tiqpov nae nar maeq sher, ardov. กิเดโอนครับ กิเดโอน ชาโลม Nawq dawqcar tiqpov aqcuiv cuiv yawnyur nymr car naeq sher, aqcawq siqnya-eu dawqcar. Yawnyur nymr laer tiqtawr lawr. Ngaq-anr taqpar gaq, ngaq-anr taqpar noeqmawr, maqgaq mirnae maqngeur te. Ngaq-anr byaerdzae ya-awr. Yawbyan byan laer nar mawf nar, gar yurdav naeq ma gar aqyawf-eu tsawrhaq gar baenae เต็มสูบ laer lawr. Tiqbyan gar narhaq nga-eq. Guiqlanq bi ma de, ardov birkiq tiv-or khawf ni de. Gaqlar mya laq? Gaqlar mya, gaqlar mya. Maqngeur le, gar maqngeur le. Dawqcawq puq ma de, dawqpae jawrnar aqlaf caf bawf mir-a de. Tsawrmyanr aqjox kur lar. Tsawrmyanr nar Yorhaq Aqkaq Kalabav laer kur ma de. Maeqpyawq nae maer maqtsaq ler lawr khawf, aqjeq tsaqler nga laer hawgeuf naeqlaf-awq de. Arnav jeq lar dawqcar aqnymr nawq dawqcar tiqbov bi car mawf nya, aqjeq car mawf nae mawf nya dawqcar tiqbov. Ngaq nae car-euq dawqcar nar, maqtsaev, aqnymr laq. Tiq nyiq smr. Kalabav maqngeur, maqngeur jeq. Ghawqpaf tsaf nae dzaq maqngeur ler. Mawqpar ya ngaeq mir-a. Saerpuq arsiq, saerpuq arsiq, sarpir tanr-awr nae, hawq nae dzaq, hawq nae dzaq, yawduq-aer kuir nya laer car ma de. Ya ciqsaqcanq laer car nar aqyawf nae, aqyawf nae car-awq ngeur mae de, ngeur mae, ngeur gar car-euq mae. Yawduq ma kuir nya, ngaq nar dzaqmawr, ngaq nar dzaqmawr, arpir nae dzaqjir shawr. Ngeur mya. Ngeur mae. Zaqdeuq maqdzaq khmq ma jeq khoer-aq. Maq yawkuir mir-a. Tanqjoer ma, tanqjoer ma, nymrcif de. Nymrcif aqgar tanqjoer laer de. Tanqjoer dzoer maeq yawqnan yawf hawkeuv lar-euq guiqlanq bi huiq ma lawq gar dov ha bae ghaq miqnaeq lar-euq lawr. Iqnan maqpyaeq mir-a. Ngeur nga. Nae yaq khawf pyaeq de. Nae khawf pyaeq ma de. Guiqlanq bi huiq ma de. Bye bye. Aqsar nae dzawrluf nga lar gar. Tuqpaq lawr. Maernmr tuqpaq. Aqgar nae oe laf. Maernmr tuqpaq nar, lafbui meuq nae lawr, sirsar par nav nae. Par tsawr-iq. Ardov dawqcar tiqpov yawnyur nymr laer tiq hmq car naeq saer-a tiqpov. Yawnyur nymr laf, aqgeu byov car. Aqgeu byov nawq ha car naeq mawf lawr, aqcawq siqnya-eu dawqcar. Jawrlar ya keuvlar-awr ngar nawr sheuq-awr nae, gawqjawr le nae yaerjaq pov gar hawle ma. Jaqlaeq shuq shuq-aer baw, yaersaq coer coer sawr lar, yaerjaq tsawr nae nawr bifnaeq ma. Yawqghaq navluf bifnaeq ma de. Yawduq ma nar muiq nae de. Ardov tuqpaq-anr khawf ni maernmr tuqpaq laer nga lawr, maernmr tuqpaq-anr guiqlanq bi huiq ma lawr, iqnan yawmawr jawr laf yawjir caer nya. Aqyuif nyir deuq gar hawkeuv lar deuq-anr khawf ni guiqlanq bi huiq ma lawr. Guiqlanq bi huiq ma de. Naeq sher. Aqnymr nar aqsur nae dzawrluf nga naeq sher gar tsawrmyanr aqjeq kur lar. Ardov le gaq ma de, ardov le gaq ma. Gar aqyawf nar par tsanr mawrmuiq-aer dzawr ni, ngar ni mawrmuiq-aer dzawr ma lawq, par ma muiq laer nga lawr. Aqyawf-anr maqsiq nya laer aqpar dzawr nga lawr. Arnae ardov dawqcar tiqpov aqnymr aqcawq yawqha navluf narhaq aqjox-aer lar jeq car lar tiqpov car naeq sher nymr-aer. Nar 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 nar, nar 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 nar. Nar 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 nar, nar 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 nar. Yagaq-eu nar nuikhanr shir ma. Tsaq-eu laeq-eu jir ngar maqsiq, yawuq ngar laer aerkhawf har ngeur-iq. ขอบคุณครับ Guiqlanq bi huiq ma lawq, ardov li gaq khawf ni laf caer mya iqnan yamawr jir khawf ni. Aqnymr khawf ni gar dzawrluf nga lawq. Maernmr aqjeq kur lar. Maernmr suir yo. Maernmr suir yo laer kur jer. Uqnar aqyawf nar par tsanr lafbui meuq ghov jir nae oe meuq nga laq. Lafbui meuq nae guiqlanq huiq ma, maernmr ma yawqha nav-euq. Nawq dawqcar aqjox-aer lar tiqpov car naeq sher nymr nymr laer aqyuif nyir deuq. Aqkar taq nar, tsawrmawq ni ghaq gaq ghoer nae, lavtsaq tsaq tae-eu aqjeq puq ghawq maqpyaeq-eu ma. Ngaqshawr aqmuiq, mawqghanr aqmuiq, guiqlanq bar nae nawq nae puq dzoer nya. Or, laf caer mya lawq. Ngar nar muiq nya nawq dawqcar gor ngar. Laf lof-aer lawr, laf ir sof laer janr nga laer, yawqjawr yawqjawr arbar byaq nae pawf lawr, tawqgor laer car car ghae-a. Yawqha nar yawqha car muiq nya nga bae nae. Aqcawq siqnya mae ngar can te tsawrhaq nar. Khoermirnae gar yamawr ghaq nymr nar, yawdaef daef laer yamawr-awq de. Yawqgar bar tsaqler-anr de, yawqgar bar tsaqler jeq nga yaqguv ya. Arkawv myav khof bya la. Or jeq ngar nymr 30. Ngamaf 26 khof ni ngamaf naq tserbar mae paw, nga naqma naq tserbar muiq nga-aer. Maqngeur, ngar beu nawr, heujeq heumyav daer khawf gar maqdur jeq nga-aer nga-aer dur laf-aer. Maqngar nga yawqnan nga guiqlanq bi ma de, guiqlanq bi ma. Guiqlanq huiq ma. Aqjeq lof-aer janrpaq maqnga, maqmawf-ir laer dur-eu-aq, aqkhof khawqlar shawr nae. ตอนนั้นเนี่ยที่บ้านแม่สลองนะครับ ไฟไหม้นะครับ ทีมงานจิตอาสาก็ระดมทุนกันเองตอนนั้น แล้วก็ไปช่วยสร้างบ้าน ข้าวสารอาหาร คุณสมคิด โสภณอำนวยกิจ lawr tiqpov lafsawq bifnaeq-eu ardov yawqha และทีมที่ได้รับรางวัลลำดับที่สี่นะคะ ขอเชิญตัวแทนนักเตะบ้านดอยวอริเออร์ค่ะ บ้านดอยวอริเออร์นะครับ ขอเรียนเชิญครับ ircuf-anr uqduq dzaeqlar-eu maqza-eu lof-aer, gaq-eu gaq-anr yurkhof-eu gharduq maqpar-awq mae. Ngar yawbae gaq-ir nya-aer tiqkawv lof-aer, yaqha baw maqnawr, yaqha baw khawf tiqjeq maqnawr-a. Nawq-euq yaqha bae maqdeuv, nawr bae geufmawf nya-aer. Aqjeq bae nae, aqjeq bae nae.